odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Ala man pe un de, mi e bari odi. Anga lespeki fu nana, lespeki fu nana, tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi e bari odi gi ala sma san na lontu. Lespeki anga sakafasi. Tide na 5 januari 2020. Een nieuwe, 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 nieuwe jaar hebben ze gezegd, mensen. En mi na obiaman Gino Vient. En dit is Radio Goya Konfo en un tapu Facebook en tapu YouTube te beluisteren, mensen. En mensen, un like a program, please. En un subscribe gi a program en un share a program tapu Facebook, mensen. Mensen, mi e bari ala sma over na Sranan, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Guya Kondre, en ala sma tapu Javaweg anga Parapasi, anga den pranasi ini Para, anga ala den sma na Sranan, mi e bari wan bigi odi. En mi sabi un geniet wan paar dagen geleden, un geniet un prodo, san a yari, switi, switi. En dan mi e bari odi den sma na ini Europa, Frankrijk dape, Celine, Bayo, Mills, ala sma dape na Frankrijk dape en in Engeland en helemaal in China daar dape, Karen en Peter dape, odi, odi, odi. En dan hebben we mensen daar zo in Rotterdam, Holland, Lelystad, Zwolle, John, moeder, vader, Ricardo, Bremi, ala sma dape. Anga Steven Schakel, ala sma dape na Tata. En de Bermres sma dape, Kathleen, Patrick, den wan san mi no kari nen, odi, odi mensen. En un alamala dape, Selma, den sma tapu YouTube. Odi, odi, tide na Gino Vient, obiaman Gino Vient, obia na wan kantasi obia, Titi na a nen fu a obia disi, mensen. En mi na wan pikin fu Pikin, en mi na wan pikin fu Liba, en mi na wan pikin fu Loktu, mi wan pikin fu Sabana, en mi wan pikin fu Busi, mensen. A so, en mi na wan pikin fu Anana Tata, mensen. Odi, odi, ala sma dape. Mi e bari wan grani, grani, den wan tapu Facebook dape. Kon mi luku suma e waka kon, ala sma dape. Marissa, odi, odi. Boy, Melan, Jermaine, odi, odi. Nelle, Nelle, odi, odi. Un alamala dape, mi e bari wan bigi odi. Den wan san mi no kari nen ete, wi o go na ini dati dadelijk, mensen. Respeki, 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 anga sakafasi. En dan hebben we Gloria. En san dape, Shirley. Meinas. Nelly, Nelly, mi taki. Mensen, wi e kon dadelijk taki dape. Nee, dape Gerald, odi, odi, Gerald van, odi, odi. Mensen, un alamala dape tapu Facebook, Radio Goya Konfo, en tapu YouTube. Un alamala dape, mi e bari wan bun odi tide, respeki, grani, sakafasi. En den sma san mi no kari nen, mi e bari un nen, mi e bari un alamala odi, odi, dadelijk wi o go dape, en dan mi taki un odi dape. Astrid, odi, odi, respeki, grani, mensen. En mensen, tide wi o taki abra wan tori loko, a konfo loko. En mensen, verleden week un ben taki abra pranasi. Moi tori, moi tori, moi tori, mensen. En dan san mi wani gi un tide, un alamala san e arki, wi e go wan nyun yari in, so den taki, den kalender, wan nyun yari. En mi e winsi un alamala wan bunbun yari en ala den wensen san un wani, san un wani vervul in 2020, un sa waka miti en, en mensen, en un sa kon moro moro tranga ini a konfo. Un kon bribi moro tranga ini a konfo en tapu unsrefi, en un no mus degedege. Want dati na wan bigi sani fu unu, omdat sanede, efu yu e degedege tapu wan sani, dan san e psa, dan yu abi wan problema nanga yusrefi, mensen, en dati yu no wani dati a pasa, mensen. Daarom, dido, dido, yu musu tan hori faste, den man e taki. Hori faste san yu abi. No trowe san yu abi, san yu waka kon tapu a grontapu. No trowe san san yu mama, yu papa, yu grangrani ben abi. No trowe, luku leki fa mi o taki. Efu yu abi wan oso, yu granpapa, yu granmama, suma libi wan oso gi yu, toch? Dan efu yu trowe a oso of yu seri a oso, toch? San o psa? Yu seri yu famiri den, fa den taki, den koloku gwe. En yu trowe yu koloku gwe, want yu sabi a sani, yu no sabi o tranga den sma wroko fu abi a oso, dan yu go seri en. En dati a no wan bun sani, mensen. Daarom, te yu abi, Èn te yu kisi, yu mus hori en, èn yu mus hori en wan fasi taki yu no mus lusu en. Winsi san kon, yu feti fu no lusu san yu abi. A no trobi fa, a no trobi sani, a no trobi efu a wan bakru, efu a wan yorka, efu na den konfo fu yu, no trowe. Omdat sanede mi e taki dati, luku ini a libi toch, no wan sani no de gemakkelijk tapu ini a libi. Te mi e taki libi, mindri libisama. No wan sani no de gemakkelijk mindri libisama. A grontapu switi, a grontapu switi gevaarlijk. A grontapu moi gevaarlijk. Ma na wi libisama, son fu unu, e poti a grontapu disi wan fasi taki tide, tide wan lo dyugudyugu de, wan lo sani de, wan lo sani famiri e go teki, wan lo sani disi e go teki. Èn te nanga dei tide, son man e prakseri, na san san sma fu fosten ben du, dati e waka miti mi. Nee. Èn dati na a ten dati wan. Nee. Ini a ten disi tide, 2020, kande tide wan sma go teki wan bakru fu go du wan sma ogri, of go kon na fesi, of yepi en fu tyari wan lai gwe. Eski wan yorka tu. Yu sabi toch. Ma te yu du dati, yu mus abi altijd a sani dati. Èn den sma fu fosi du en, niet fu du trawan ogri. Want bifo den no ben teki bakru yorka fu du trawan ogri. Kon no poti en so, kon poti en, den ben abi a sani disi, ogri ben de altijd. Altijd. Ma no ben de so erg, erg fa a de tide tapu a dei tide. Moro furu san den sma ben du, ini a katibo, ini a slaften, den sma ben teki den bakru, den yorka, fu yepi den fu sa a dei. Fu puru den uit a pina san den ben de. Fu meki den no firi. Ma un sabi wan sani, kon mi taki a sani. Tide van de dag, yu abi den bakru dati te nanga dei ete, den konfo dati te nanga dei ete, tide, taki den, yu kan si a gedrag dati na somen sma, want wan lo sma no sabi a gedrag dati de. Taki, yu e si son sma, yu sabi den bakru san den sma ben abi fosi na meki den wroko, den kan wroko heri dei na gron. Tapu den pranasi heri dei, den no e weri. Èn a sani dati de te nanga dei ete fu si na son sma. Want mi o gi wan sani. Sonten, sonten mi luku son sma, den kan wroko heri dei, den no trobi, den wroko, wroko, wroko. Soso wroko e prakseri den, soso wroko, wroko, wroko. Yu kan sabi, sonten, sonten, a bere abi bakru ini en, èn na den bakru den de tapu den sma. Èn den sma disi, sonten, sonten, den no sabi srefsrefi. Den sma disi e wroko tranga, den e wroko, den e meki moni, ala sani. Ma a bakru de nanga den, ma den no sabi dati na bakru e meki den wroko so tranga. Èn sonten, sonten, den sma dati, sonten, sonten, den no abi problem. Den no, kon taki problem taki den siki of konfo, a bakru e moeilijk den. No. Ma sonten, sonten, dan yu e si den sma disi, marki e kon. Ma a marki san yu o si dan den sma disi, den sma disi e wroko, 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 den meki moni. Ma te den meki a moni, a moni e gwe so fion, fion, fion. Den no sabi pe a moni e go. Omdat sanede, a sani san de na den tapu, a famiri sani san de na den tapu, a konfo san de na den tapu, e meki den si taki, mi kan meki yu wroko, mi kan meki yu meki moni, maar efu yu no e luku mi, efu yu denki na, ai, na yu tranga, na yu kan du ala sani disi. No. Wan libisma skin kan verdragen someni nomo, pikinso nomo. Èn ala sani san wan libisma e du sonten, sonten, bijkracht de leki mi, den konfo e yepi mi fu wroko. Den e yepi mi fu du so, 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 so. Nana tata, lespeki fu a tata, lespeki fu a nana. Na e gi mi a krakti fu kon sidon dyaso, bika efu en no gi mi a krakti fu sidon tide dyaso, èn taki san mi e taki na en gi mi a sabi, dan mi no ben sidon dya, dan mi no ben sabi san mi ben taki. Ma dan wi e si taki san mi e taki dya, dati ala libisma abi bijkracht fu du sani. Fu libi, fu go ini a libi. Yu musu abi, yu abi, ala libisma abi konfo fu tyari den go ini a libi. San mi wani taki abra na a famiri sani, over a bakru, taki son sma densrefi no sabi taki na wan bakru e de, a bakru e gi den krakti. Omdati a sani disi de te nanga dei ete tu si. Èn un alamala san e arki tide, un kan luku son sma, un mus luku bun son sma. Un mus luku bun. Sma e wroko, wroko, den, a moro bigi sani den kan du san yu o denki taki, ei, fa a man du a sani disi, fa a uma du a sani disi, fa a sisa so wan sani. Verstaan? Èn dan yu e si den sma disi e meki moni gevaarlijk. Den abi soso koloku, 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 leki koloku, so gevaarlijk. Ma dan sonten, sonten yu e si taki, ei, a sma disi e meki someni moni, ma san a abi tide, san a e du anga moni? Yu e si a e verbaasd, a e du ala sortu law sani anga en. Bika a no abi wan fasi, a no sabi fa a mu waka, èn a no sabi fa a musu benader a sani san e gi en a koloku èn a krakti. Ma den sma disi, un mus sabi tu, taki den sma disi, den sabi taki wan sani de anga den. Omdat zij de, iniwan konfo o waka kon taki anga yu, o waka kon sori yu wantu sani. Dan luku, den sma disi, tide, later ini den libi, dan yu e si taki wantu yari later, of dri, fo yari, of misschien 20 yari later, dan den sma disi e kon abi taki wan sani e fuka den. Taki sani e trobi den. Den de so degedege anga densrefi. Den feri anga densrefi, den no sabi san e psa anga densrefi, den feri. Den si sani, ma den no sabi san den si. A dape a sani e bigin waka kon. Dan yu aksi yusrefi, sanede a sani no kon taigi den na fesi, a sani kon taigi den. Ma omdat a sani de so taki, mensen, libisma no e luku, no e denki, no e prakseri, denki prakseri na wan. No e luku a libi fa den waka, fa den go. San e psa, fa den du ala sani. Den prakseri, ah, na gewoon, na mi koloku de so. Nee, yu mus luku bun. Sanede mi koloku de, san e tyari mi a koloku disi. Suma de, suma no de. Daarom mi o taigi wan sani, daarom te yu si wan pikin e gro kon, a pikin e bigin taki sani, taki sani nanga en mofo, taki sani nanga en mofo. Luku bun. Luku bun èn arki bun san a pikin e taki. Omdat sanede wan konfo waka nanga, e waka nanga a pikin disi fu a famiri bere. A no taki wan granmama of wan granpapa kon baka, nee. Son sma lo taki, ya, na mi granmama ben kon, na mi granmama e waka nanga a pikin dati. Na mi granpapa kon, nee. Na wan konfo san ben de bifo, bifo. Wan bakru, wan yorka na en. Of wan obia e waka nanga a pikin. Dan unu now, un mus de gevaarlijk voorzichtig nanga a pikin disi. Un mus arki bun, un mus luku bun. Èn daarom un mus taki nanga a pikin tu, taki nanga den konfo fu en taki, sonten wan, sonten den pikin disi wani teki over yu libi. Den wani kon taigi yu san yu musu du. Dan yu now mus taki nanga a pikin, den konfo fu en. Poti en sidon. Dan yu no e taki nanga a pikin, ma yu e taki nanga den konfo. Wasi en. Gi en wan tangi, gi en wan pangi, taki luku teki dyaso. Ma hori yusrefi. Want mi na basi fu a oso, un na basi fu a oso. Te a yuru doro dan yu sa teki over nanga a pikin disi, ma te nanga now, te a pikin kon bigi, wi na basi fu a pikin disi. Èn dati na sani san ben de o langa, o langa ten kaba. Sonten, sonten na ini Afrika te nanga now a dei ete, te den man sabi taki sowan sani de tapu sowan pikin, den man e puru a pikin mopo fu den tra pikin. E poti a pikin wan heri tra fasi baka, e meki gro a pikin wan heri tra fasi baka dan den tra pikin. Omdat sanede a pikin dati o de wan bigi pikin na ini a pranasi. Ma wi san e kon, san no sabi den sani disi, e denki altijd a pikin vrijpostig, a pikin disi, a pikin dati. No, a no dati. Na a sani san de nanga a pikin. Mensen, na tori dati mi ben wani tyari kon gi unu. Wan man aksi mi san na wan asema. Mensen, mi no sabi san na wan asema. San mi yere, o langa ten kaba den man e taki, na wan owru, owru frow. E libi en a buba fu en, dan e gwe, dan e go soigi sma brudu. Ma bifo mi kon na tapu a program, mi aksi Titi. Èn a taigi mi taki a no sabi san na wan asema. Dati a taigi mi. Mi no sabi, ma dati a taigi mi. Dan brada, yu sa aksi mi san na wan asema, mi no sabi san na en. Libisma ben taki a fesi, san mi di mi ben kon gro kon, na wan bigi faya, wan bigi faya yu e si e kon, e psa, èn dan e go na wan sma, èn mi yere a fasi fa yu kan kisi en, na poti aleisi baka doro te a e gwe, dan a e teri a sani. Ma noiti, noiti van de dag tide mi yere dati wan sma kisi wan fu den. Noiti mi yere dati. Verstaan? Daarom, èn tide taki a sma san den man e taki, a no wan konfo. Verstaan? Dan a taki a no sabi sani. Dan mensen, mi no sabi san na a sma. Te a kon na mi ede, dan mi o taigi unu san na a sani dati. Want wan lo sma, te den wiki te mamanten, den si wan lo blaw sani na den skin. Leki wan sani soi gi den. Toch? Maar a tori dati mi no sabi. Efu suma sabi san na wan sma, mi e aksi unu grani nanga lespeki fasi fu seni en kon fu taki san na wan sma, want mi no sabi. Srefi srefi. A no wan konfo, a no wan yorka. No. Na, mi no sabi san na en. Want a sani dati, a kan de taki sma meki a sani dati. Dan den man e taki na so wan sani. Want efu a sani ben de werkelijk wan sma, wan libisma, èn fasi fa yu kan kisi en, dan van de dag kan de, mi no sabi, kan de son sma sabi fu en, ma mi no sabi fu en. Verstaan? Daarom mensen, brada, san yu aksi mi, mi no sabi san na en. Sorry fu dati, kan de yu kon vinden uit later san na en, un seni en kon gi mi, dan mi kan luku ini a tori dati san na en. Mensen, wi o taki abra, san wi o taki abra? Loko. San na wan loko? Mensen, wan loko na wan konfo, na wan dagwe sneki, wan konfo san e waka tapu wan dagwe sneki, en posu na wan dagwe sneki. Ma konfo dati, a konfo disi san mi e taki loko, na wan konfo san noiti, noiti, mi no sabi efu yu o si en a dansi kon tapu wan prei. Omdat san ede, a konfo disi na wan konfo san e waka samen nanga wan dumakama. Yu sabi toch, anga wan dumakama e waka. Daarom, a fasi fa yu kan si so wan konfo, toch, na te yu si wan dumakama doro, dan yu si kande a loko kon waka kon even snel, dan a gwe baka snel. Omdat a loko altijd de na bakasei fu a dumakama. A no taki den moksi, no. Na tu mati, na leki fa yu abi na fa den kari en, na tyiman nanga a yorka. Of a tyiman nanga kabra, kon un poti en so, a tyiman nanga kabra. Den tu dati e waka. Dan so yu abi a loko nanga dumakama e waka samen. Ma san na en, a loko, toch, en posu na wan dagwe sneki, èn a man dati e tan ini wan olo. Verstaan? E tan ini wan olo. Èn a man dati, a wroko fu en, toch, a wroko fu a man dati na, yu no si en o kon wroko. No. A wroko fu a man, yu sabi suma e du en? Na a dumakama e du en. Èn a dumakama toch, mensen, a man dati e wroko moro furu ini een achtergrond. Te mi e taki achtergrond, te yu abi a obia, toch? Dan a man de, mi no taki te, kon taki titi, toch? Dan a konfo dati de, a no helemaal na bakasei, want helemaal na bakasei, dan yu abi na fa den kari en, a tyimanti, a bakru, nanga a kabra. Ma dan a man dati de zodanig dati fesi, a de fesi de a bakru, anga sani, dan a man dati de. Èn a man dati, den tu man dati, den e wroko samen. Te wan wroko de, yusrefi no sabi taki a dumakama doro. Want mi o taigi wan sani. Te yu abi bakru, yorka, tori fu du, toch? Dan yu abi taki na profe, nanga dumakama, nanga loko, dan alamala e kon e feti na wroko. Sonten alamala e kon, yu abi kromanti, alamala e kon. Ma den hebi, kon un taki den ogri, kon un taki a no ogri. Den sani san wani kon prei ogri, dan yu e si dati den man e waka kon, den man e poti den futu. Dan te den man dati poti den futu, toch, dan a sani kaba. Ma a loko na wan gron, den man e taki a wan, na mi e taki, a wan gronwinti, a wan gronkonfo. Wan gronkonfo, bika a wan sneki na en posu. Na leki yu abi a fodu, a aisa, A Aisa fodu, dan alamala na gronkonfo. Èn yu abi a gron ingi. Toch? Den alamala dati na gron. Furu no de fu taki abra loko, omdat sanede, a konfo dati, zeer zelden leki a Dumakama, zeer zelden yu o si den man dati e dansi. Zeer zelden yu o si den man dati o kon dan den o dansi. Zeer zelden yu o si den man doro. Na leki a Luangu. Na leki a Luangu. Efu wan sma kan taigi mi a go a wan prei, dan a si wan Luangu. Verstaan? Dan a si wan Luangu kon dansi. Omdat sanede, den konfo dati no e kon. Grani, grani, Marisa, rek, te dape na Brasyon, efu yu de na Sranan, respeki fu grani na saka fasi. Omdat sanede, den konfo disi, a no konfo taki e kon, mi no e taki kon meki show, of kon dansi, of kon prisiri. Den man disi no e kon prisiri gemakkelijk. No e kon. Omdat sanede, den man disi na kowru srafi. Na leki a Luangu. Te a Luangu e waka kon sonten, sonten yu o prakseri taki a wan foi. A man di falo, want altijd te a e waka kon, o aksi taki, san yu kari mi kon? San yu kari mi kon fu san? San yu wani? Omdat sanede, den man disi e kibri. Den man disi e kibri. Den no wani sma si den. Verstaan? Daarom, a loko, efu wan man taigi taki wan loko e bari na en tapu, of wan obia taigi taki kisi wan loko, wan loko e bari na en tapu, dan a man no taki noti over a fa den kari en, a Dumakama, dan yu mus sabi taki, yu mus aksi a man dan fa dan. Fa yu si a loko, èn fa o kon a man, suma nen, fa a e waka. Yu ferstan? Dan yu mus sabi taki efu a no kari a Dumakama, dan a man taigi yu wan law. Of efu a man kari a Dumakama, ma a no kari a loko, dan a e lei gi yu. Sonten, sonten, den no kari, den o taki luku, wan konfo e waka, en man konfo e tan, wan fu den e tan ondrogron. Ma a no taigi yu, te a yuru doro yu o sabi san na en. Want sonten a obia o taigi yu sowan sani, want sonten, sonten o si soso wan pisi nomo, o no si ala sani. Èn sonten, sonten a no mag taigi yu san na en. Want a konfo dati ensrefi o waka kon, kon sori ensrefi. Na leki na gron ingi tu. A gron ingi no e bari kon zomaar. No e kon sori ensrefi zomaar. Na te a yuru doro, te a waka kon, dan yu o si en. Dan yu o si en. Na a loko na sem. Te a loko waka kon, dan yu o sabi. Sonten, sonten yu no sabi. Want o kon, dan o bari kon, ma dan yusrefi no sabi san a bari kon. Daarom mensen, mi o taigi wan sani tide. Te wan konfo e bari yu ede, yu musu aksi altijd suma dyaso. Te yu bari, yu no de a wan, yu kisi yusrefi, yu mus altijd go baka èn aksi taki san bari mi ede. San kon, suma na yu? Kari en kon baka. Winsi omeni ten yu e de, yu e kari en ala dei, yu e kari en ala dei, meki a kon baka. Meki a sori suma na en. Efu a no wani kon, yu ten taki a no kon noiti moro tapu yu ede kon bari. Omdat sanede, te wan konfo e bari tapu wan sama, dat betekent a konfo mu opo a posu kon fu kon bari. Teki posu, teki wan tra posu baka. Èn a posu dati na yu. Daarom, yu mus sabi taki a sani dati na wan belangrijk, belangrijk sani, san yu, leki libisama, mus sabi taki a sani dati na wan belangrijk, na wan bigi pisi fu yu. Want efu yu no sabi san e bari tapu, dan ala sani kan kon bari tapu yu ede. Ala sani. Son sma lobi te konfo e bari den ede. Ya, mi kisi konfo bari na mi ede. Sma lobi taki winti toch. Winti bari, mi kisi winti man. Yongu, mi ben rigeri so. Bari, aksi yusrefi, aksi yusrefi. Na suma nen? Mi no sabi. Huh? Yu no sabi. Ma ala presi pe yu go, konfo e bari tapu yu ede. Den kon yu e dansi. Ma te yu kisi yusrefi, aksi suma na konfo, yu no sabi. Efu wan man o tyari wan moni kon gi yu toch, Wan vreemde no tyari moni kon gi yu. Yu mus sabi a man toch san tyari a moni kon gi yu. Èn sabi san ede. Daarom, te wan konfo e bari tapu, yu mus sabi san ede, san na konfo, èn san ede a konfo e bari ede. Èn pe a komopo. Èn fu sosei a de. Efu na mma of a ppa. Iniwan konfo sa waka kon, a no trobi suma nen, yu mus aksi en, pe yu komopo, sosei yu de. Na leki a loko, yu mus aksi en. Èn sonten te a loko e bari, a e dansi, te a e kon, a o dansi, a e dansi leki, o no dansi. Wan loko, te a e waka kon, a e waka kon hebi. Na leki na a Luangu, a Grontapu, den Kromanti. Ma a man disi, te a man disi e waka kon, yu kan de, no man ferstan te a doro. Omdat san ede, a fasi fa a e taki, yu o aksi yusrefi san a e taki dyaso. A tongo fu a man dati de helemaal anders. A no wan Kromanti tongo. No. A dyesi sonten wan Luangu tongo. A no wan Luangu tongo. Ma a man disi e taki wan fasi taki, a moro furu te a e taki e gagu. Na sem nanga a Dumakama. Den man e gagu. Ferstan? Den man e taki so wan feri fasi taki efu yu no abi yesi, èn efu yu no abi a sabi fu en, yu no man ferstan den man dati. Èn den man dati, te den kon, yu skin de moi hebi. A no srafi, moi hebi, mama hebi. Omdat a makti san den man disi abi, san na Tata gi den, bigi taki sonten, te den man disi mus du wan wroko, den moksi kon na wan, dan a de zodanig taki efu yu te yu kba, yu no go wasi yusrefi kande direct, a hebi o tan na yu skin. A no hebi, a hebi skin o tan na yu. Yu abi wasi. Yu abi wasi fu kisi yusrefi bun na fasi. Omdat san ede, den man disi e kon nanga ala den krakti na yu tapu. Den no kon plei nanga yu skin, den no kon de leki fa Titi Danga mi o kon de a de. No. Den man e kon nanga den ala sani. Den kon direct hebi na yu skin. Den kon hankra direct, bum. Dan te den gwe, a no taki den libi ala dei, ma te den gwe, den no e gwe srafi. Èn den no e gwe taki den, a fasi fa den gwe, yu mus wasi den. Yu abi wasi den. Verstaan? Dati na a loko. Maar un no mus go suku a loko. Efu yu abi wan loko, a loko o waka miti yu. Efu a mus de nanga yu, o waka, ensrefi o waka kon. Sma no o taigi taki ei, yu e kisi wan loko e bari tapu. Of ei, wan Dumakama de tapu. Den o taki, san den o taki, mi e si wan konfo. Wan fu den e tan ondrogron. Ma trawan mi no sabi. Sonten, sonten den kan taigi, sonten, sonten den no e taigi. Èn a ten san den o taigi, a dyersi den no taki nanga yu, den no e taki nanga yu, den taki wan sani fu ede, ede. Taigi, ei, yongu, wan konfo de ete, ma mi no sabi ete, ma te a yuru doro o waka. Èn moro furu mensen, loko, toch, anga Dumakama, na obia. Obia goro den man e sidon. Te mi e taki obia goro, den man na ini wan obia, wan goro, a wan kofu, den man e tan, den man e waka, den man e tan. Den no e tan luslusu. San mi e taki, un no mus go denki taki yu e kisi wan loko e bari tapu. Yu no mus go denki wan Dumakama e bari tapu. No. O de tapu wan obia. Na leki wan kabra. Wan kabra na ini wan obia e sidon. Omdati den man abi speciale gave, makti, competentie, a no gave, makti san na Tata gi den. Èn pe den musu sidon. Den no go sidon zomaar na wan sma san no abi wan obia, kon mi poti en so. Want yu abi san yu e taki a sani disi meki un sabi taki. Omdat yu abi wan lo sma san e taigi sma, o, disi e bari tapu. Yu abi dati, yu abi dati, yu abi dati. Nee, mensen. Un mus sabi taki konfo abi bepaalde presi pe den go sidon. Den no e sidon tapu go sidon zomaar, zomaar. No. Nana Tata e seni den na speciale, a no speciale competentie, no competentie. Na sma sabi obia competentie na dati. Daarom sonten, sonten te yu yere sma e taki ya, mi abi disi, mi abi dati ya. Sonten yu e aksi den taki fa. Yu sabi a sani toch, mensen. Un mus sabi taki mensen tapu YouTube, a dyersi mi si wan sani e fuka fuka dape. Verstaan? Maar o e go, mi no sabi san a internet e du. Maar e go, e mismis even. Maar un mus sabi taki konfo abi bepaalde presi pe den waka. Pe den waka go. Daarom te mi e taki altijd, un no mus go suku sani san no de nanga yu. Omdat san ede, te yu e go suku sani èn a no de nanga yu, dan yu e poti yusrefi in probleem. Omdat sonten, sonten yu abi furu sma san de, te den de, dan den yere sani taki disi e bari tapu, disi ben de, dati ben de. Dan yu o prakseri taki sma o taki taki, yu o prakseri taki ai, kande sowan sani kan de na mi tapu. A no de so. Omdati konfo abi en presi pe den waka go, èn Nana Tata e seni konfo pe a wani. Èn obia san bari, leki den obia san e bari tide, nownow de, san e bari tapu sma ede, leki a obia fu mi tu, Titi. A no kan go abra tapu mi boi. A no kan abra go tapu mi meisje. A no kan go na wan brada, wan sisa. No. A e gwe, a e gwe a en posu baka. Den alamala e gwe a den posu. Alamala e gwe. Na te a yuru doro fu a Nana Tata, dan Nana Tata e piki wan sma, wan libisma, dan a e poti en. Sonten a Nana Tata e libi a sidon omeni yari. Twee generatie na, drie generatie na, dan yu e si a obia dati e waka kon. Daarom mensen, un mus sabi, fosi a ben de so taki, te wan obia bari, den bigi sama fu a pranasi sabi, ai, na obia dati bari, un sabi a obia dati. Want a ben bari tapu sowan sma, sowan sma, mi ben yere sowan ten, sowan obia ben de. Ma sonten obia e bari, sma no sabi en. Èn son leisi yu abi a sani tu taki, sma lobi taki, ya, a no wan obia. Ya, a no wan obia fu a pranasi disi. Ya, nana disi. A no so, a no so. Un no sabi en, èn un no teri en. Ya. Un no teri a, san yu psa, den no taki den no teri a obia, den no teri a sma. Den no gi a sma a grani. Èn dati e sa furu tide, taki konfo èn obia e bari tapu sma, ma den sma no wani gi den libisma a grani taki na sowan konfo, na a makti a konfo disi abi, èn a makti san obia abi. Omdati libisma ogri toch. Libisma e prakseri taki den wan musu abi den konfo anga den obia. Wan bepaalde famiri. No, na famiri disi, omdat disi dati sa disi, dape a mus de. Nee. A no kan de so. Efu yu mama ben de miljonair of yu papa ben de miljonair, yu no prakseri taki yu o de miljonair tu. Want kande yu papa no libi a moni gi yu, a mus libi en gi wan tra sma, wan tra sisa, wan tra brada. Of kande wan neef. Dan yu no de miljonair, omdat san ede, yu abi takru ati. Na so un mus si a sani disi tu taki konfo no e go na sma san abi takru ati. Den konfo san abi sabi. San abi, kon mi taki den konfo san abi bun, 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 bun makti, hebi makti. Toch? Den no o go. Nana Tata no seni den. Te Nana Tata taki, ei luku, a man dati. Want vanaf a begin, den sabi sortu libisma yu na yu. Sortu yorka na yu. Èn fa yu e denki. Dan den no o go. Èn meeste geval, den sma disi e go suku sani, want den wani zodanig, dan den suku sani e tyari kon ini a bere. Soms den e teki sani tyari go ini pranasi. Soms den e du sani taki, a pranasi san ben de bunbun, a pranasi e kon pori. Want den e waka go teki sani, èn te den go teki, dan den prakseri den falek. Ma den denki wan sani taki wan ten o kon, taki na a konfo o waka gwe. San den go teki. Bika un mus sabi, ala konfo na bun konfo, no de nanga ogri. No wan konfo no de nanga tra. Luku, even wan bakru. Winsi o ogri den man meki en. Dan winsi ogri a ogri, a waka kon, a bigin ogri, a bigin dyompo, skopu ala sani. Bigin wan feti, grabu owru, broko batra, broko ala sani, suku broko wan, so ala. Mensen, un no si den sani ete, no? Den sani dati de. Konfo bari tapu sma, meki bari, sma e prakseri a kromanti, sma e prakseri a disi, a dya ini baka kon. Den e kon rigeri, rigeri, ma te a miti man. Te a miti man, te a miti wan obia. Te a sidon, te a miti wan obia, obia taki poti sidon direct. Of a miti wan konfo. A no wan obia srefi. A miti wan konfo san gangan. Want mi sma taigi yu. A no wan obia wan kan kowru wan bakru. Wan apuku, wan ingi, wan kantasi, wan kromanti. Yu no abi wan obia fu kowru wan bakru. Solanga a konfo fu yu makti, dan a bakru e rigeri, dan yu waka miti en. Dan yu piri ai gi en, dan yu taki nanga en, yu o si fa a o kowru. Den sani dati, sa. Sonten, sonten, un kan si sofresi, konfo e bari, konfo wani rigeri. Dan yu si gewoon, wan sma bari kisi wan apuku gado, dan apuku gado waka miti a sani. Dan a kowru a tori direct. A konfo kon kowru. Ma no wan obia. Daarom mensen, san mi e taigi unu taki iniwan libisma, den konfo den abi makti, ma un no e gebruik den konfo. Mi no sabi efu na frede un e frede, efu na sani, ma un mus gebruik un konfo, un mus taki nanga den konfo, un mus kon tron wan nanga den konfo, un mus kon lobi den konfo, un mus kon lobi unsrefi. Dan yusrefi, te yu sidon na wan presi, wan problema, dan winsi wan yorka de, winsi a si, un si a yorka e rigeri, e suku kiri sma, waka miti en, taki nanga en, dan yu si a o kowru. Want winsi sma seni en kon toch, fu kon kiri. Dan a doro dape, dan yu rigeri, rigeri nanga sma. Dan yu waka miti en, kari den konfo fu yu na yu skin kon taigi, meki den kon yepi un snapu fu feti a feti. Dan yu o si, na yorka, na bakru o lon gwe. O no lon gwe fara, ma o lon gwe, want a si taki a no man rigeri nownow de dape, of kiri a sma, dan o lon go kibri. Te un e si sani, san un mus du, na taki. Taki na lusu fu ala sani. Efu yu no e taki, noti no lusu. Ma sonten, sonten te yu e taki, yu mus taki na fasi taki yu man. Yu mus bribi tapu yusrefi san yu o taki, èn yu mus meki a sani san yu o taki mus bribi. Èn mus man si fa, want yu no kan, efu wan konfo e kon dan rigeri, hrup! Yu no mag go rigeri. Want fa a kan si a sani san e psa taki tu sma e krutu, ala den tu rigeri, hrup, san e psa? Feti e doro, brum! Trawan e kapu trawan, trawan e sutu trawan. No. Wan fu unu mus kowru. Wan luku no. Efu wan konfo waka miti mi, Titi, e rigeri, bra, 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 bra. Mi o sidon luku en gewoon. Mi o luku en. Mi o meki a rigeri. Yu meki a puru a, wan luku no, na leki te wan sma atibron. Wan sma atibron, falek, falek. A sma atibron, omdat san psa. Dan a sma atibron, bron, bron, a gersi a sma kan broko ala sani. Meki a sma puru a atibron uit en. Meki a puru en. Meki a puru en, meki a taki san de tapu en ati. Want dati, o langa ten a ben wani du en, ma a no kisi a ten, a no kisi a sani, a no sabi pe a mus puru en sani, a feni wan sma fu puru en. Dan meki a sma taki, winsi a kosi en kosi, winsi a san e taki, bigin taki, meki a du en. Yu mus kowru, yu no mus go rigeri. Yu mus de rustig. Te a kba taki, dan yu taigi en grantangi. Dan taki nanga en rustig fasi, èn sori en tu fa a kan du en wan heri tra fasi. A so yu e du nanga wan konfo. Want o langa ten a sani disi de nanga konfo, o langa ten a konfo disi sori sma taki so, so, so. Ma no wan sma no e du noti. Of a asi fu en no e du noti, noti. Dan san o psa? Dan a faya o drai en. Dan te a waka kon, dan a o bari. Un kan si a sani tu, sonten te konfo e bari, den bari, den dyompo, bari, rigeri, trawan e lolo a doti. Trawan e teki bakra naki broko den ede. Trawan e kaw grasi, nyan grasi. Trawan e teki batra, wasi ensrefi nanga batra, ala sortu sani, nanga dringi, ala sortu sani, e wasi ensrefi. Na soso sani ben de tapu a konfo, èn tapu a asi srefi tu ati. E kon doro. Dan yu no mag go rigeri nanga konfo taki, ya, disi fu en pasa disi, mi o seni gwe, mi o go tai yu, mi o go du disi, mi o bron mi ai nanga pepre, mi o bron dran ini ai, ala sortu sani. San yu e du dape? Of yu o kosi a libisma, bika san sma e taki sani. Gwe nanga disi, bab, bab, bab. No, rustig, teki en rustig. Sidon, relax. Arki taki, mhm. Mhm. Seki ede gi en. Mhm. Oké. Mhm. Arki. Taki kaba. Dan yu gi en wan grasi kowru watra, of gi en wan krabasi nanga watra dringi, of wan orchard dringi. Dan yu e taki nanga en. Dan yusrefi o si, èn yu o si san e sidon nanga libisma of a konfo, san e fuka a konfo of a libisma. Dati na a sroto fu lusu, ala lusu. Èn te yu feni a lusu, dan yu mus meki a sma dati gi pardon. Want of a konfo gi pardon, omdat san ede, sonten, sonten a konfo fowtu. Sonten, sonten a libisma fowtu. Dan yu gi pardon, aksi pardon. Fu meki ala sani kon kowru. Omdat san ede, te a sani dati no psa, dan yu abi a moro weri problema, ne, fa den kari en. Noti no psa. A moro a problema kon moro bigi. In plaats fu ati wan, efu yu go wasi a sma taki yu o puru bakru, yu o puru yorka. Yu mus luku yusrefi san go wasi a sma. Luku bun dati a sma no fon yu. Luku bun dati a bakru san de tapu a sma no fon yu, want yu wani proberi puru a bakru. Èn a bakru na wan famiri sani. Dati san o psa nanga yu. O suku naki trowe. Verstaan? Daarom, a de moro bun taki yu musu luku san na a problema, èn ferstan san na a problema, èn sabi fa yu o lusu na tori. Omdati a sani disi san mi e taki dyaso, furu sma e denki altijd taki harde hand. Anga tranga yu e lusu sani. No. A no anga tranga. Anga srafi. Anga srafi èn anga sabi. Omdati san ede, no wan sani no e lusu nanga tranga. No wan problema no e lusu nanga tranga. Sonten, sonten, te sani no wani arki, dan yu e sori en te yu kon nanga srafi, ma te yu si a kon nanga ogri, a no wani saka, a no wani go nanga baka, dan yu e taigi en taki luku, a sani disi san yu e du, a no wan bun sani. Èn wan sani nomo kan psa, mi abi seni yu gwe, of mi abi go tai yu. Dati na a enigste sani. Èn moro furu, yu abi seni en gwe. Èn moro furu, yu abi tai en hori. Want yu kan seni en gwe, dan a kon baka. Moro furu yu e hori en. Toch? Maar efu na wan famiri sani, yu no kan seni en gwe, yu no man tai en. Dan san yu abi fu du? Yu abi kruderi nanga en. Yu abi meki mati. Yu abi fu luku san na fuka. Èn dati na ini famiri sani. Konfo san waka kon ini famiri. kon na taki waka, konfo san tyari kon ini famiri, altijd yu musu taki rustig nanga den. A no taki yu e poti yusrefi na ondro, a no taki yu e poti yusrefi na loktu, te yu go ogri fasi, no. Lespeki na mama fu yu obia. Verstaan? Yu mus gi en lespeki, èn a o gi yu lespeki fasi. A winsi fa a ogri, yu o si te yu bigin taki nanga en, dan yu o si a moi èn a bun fasi fu en. Yu o si san a kan du fu lusu na problema san e dangra en. En so te yu taki, un du so, du so, du so. Dan disi, un gi wan grasi watra. Un gi wan dringi. Dan a man kowru. Ma efu yu denki taki yu o go naki en, skopu en of san yu o du nanga en, dan mi o taigi yu wan sani, dan en bigin denki san o waka miti yu. Want san yu si a e du, ma yu no sabi san a kan du moro. Want konfo, toch, leki na Papa Gado, a kan wipe wan, a kan kiri wan heri famiri. Mi e taki en grofu, ma na so a e wroko. A no taki na fu du ogri, ma na san libisma du nanga en. Omdat san ede, libisma altijd e denki den makti, den abi makti. Libisma altijd denki den tranga. Libisma altijd sma denki den kan du san den wani. Mi no e du neks. A no mi kiri en. A no mi nyan fu en. Dati na bigi taki, èn don bigi taki. Mi no wani du mee. Mi na lasi. Mi pikin na lasi, mi no e du neks. A yu e siki, na yu go du san yu mus du. Te den bigin taki dati, mi o poti yu mofo. Yu mus denki wan sani taki, a konfo sidon leti a yu sei. Leti a yu sei. Dan kande plotseling wan dei yu opo of yu pikin opo, a pikin fu yu no man waka, no man taki moro. Of en yesi dofu, of go na skoro, e bigin lafu, e bigin du ala don sani na skoro. Yu e prakseri taki pe a sani dati kmopo. Dan efu yu e tan Europa, dan yu sabi san den o du. Den o taigi, tyari, taigi yu pikin taki a mus bigin teki dresi, want a e kisi HDA, no, fa den e kari en. Dan yu nu, yu nanga bigi taki san yu ben taki, dan yu o sidon nanga problem no. Èn luku, mi o taigi wan sani. Te a o naki yu, kande yu kan waka go, yu waka go, a pikin dati noiti moro e kon betre. Of kande te a naki na yu futu, of yu bere, of yu anu, a gi yu kanker, a kanker no e kmopo noiti uit yu bere moro. Yu o dede fu en. Na bigi taki, na sabi san yu sabi, na vrijpostig san yu vrijpostig. Daarom mensen, san mi wani taki toch. Konfo abi en bun altijd. Konfo na negatief. Na wi na negatief. Ma konfo altijd abi bun. Èn no e go leki fa yu wani. Want efu a go leki fa ala sma wani, dan ala sma ben de miljonair tide. Ala sma ben abi obia tide. Verstaan? Maar a no de leki san un wani èn san Nana Tata wani fu unu. A balans mus de. Efu a balans no de, dan un no go. Èn un mus sabi wan sani tu, mi o gi wan sani tide. Taki libisma wani furu fu wan tra libisma. Maar a sani dati mus kmopo uit un ede, omdat san ede, a libisma kande no de leki yu, èn yu no man aksi furu fu a libisma. Efu yu wani san wan libisma wani mus gi yu, dan yu mus aksi yusrefi, efu a libisma kon aksi yu a sem sani, san yu psa? San yu o du, fa yu o du? Na leki yu no kan verwacht furu fu wan konfo. Èn yu no mus teki konfo dei nanga neti tapu yu ede. Nee. Na te yu firi wan sani, Na te yu kisi wan boskopu, èn ala boskopu san wi e kisi, no bari taki, ya, mi kisi wan boskopu sani, sani, so, so, so. No, no, no. Luku efu na wan bun sani, efu yu man broko en, aksi wan sma, aksi wan konfo, aksi mi. Wan son boskopu a no noti. Èn yu no mus poti a sani dati dei nanga neti na tapu yu ede. Anders yu no libi yu libi. Te mi taki yu no libi libi, yu no de gewoon. Kon poti so. Yu musu libi gewoon. Èn efu yu lobi go dansi, efu yu lobi teki wan shot ala dei, teki yu shot. Efu yu lobi du so, du en, du en, du ala sani gewoon. Sonten son taki konfo, son taki yu no mus du disi, yu no mus du, dan yu no du en. Ma yu no mus don, yu opo mamanten, yu e prakseri konfo. Yu e go sribi konfo. A no wan bun sani. Yu, a no, mi no e taigi unu taki yu no mus libi nanga konfo, want yu mus, yu e libi nanga konfo kba. Te a konfo de nanga yu kba, dan yu no mus hati ede. Solanga yu no abi dyugudyugu, solanga yu no e feti a ini sribi, solanga yu no e si trawan kiri yu ini sribi, solanga yu no e si taki wan sani e dangra yu, solanga yu no e si yu e kisi wan boskopu tu dri leisi, solanga yu no e si baka tyinengre ini boskopu, ini sribi, solanga yu no e si, te yu no e si noti, libi ala sani so. No, san mi e taigi unu, na fu un no poti a konfo sani so tapu yu ede taki dei anga neti a soso dati yu e prakseri. Te yu opo mamanten yu wani dringi wan shot jenever, of yu wani smoko, yu mus smoko wan sigara. Nee. A sigara o kon te a mus kon, te yu mus smoko en. A nyan o kon te yu mus nyan en. A kuku o kon na te yu firi. Ala sani yu mus du, daarom mi e taki altijd mensen. Yu mus lobi yusrefi, bribi yusrefi, èn lobi nanga firi. Ala firi san e kon nanga yu ini yu, yu musu du. Mi miti wan, a no miti, mi taki wan mati verleden. No, esde man wan mati e taki. A mati no e bribi ini konfo sani. No e bribi. A sabi den de, maar a man no e waka pasi dati. A man taki gewoon, a man taigi mi gisteren, taigi mi esde. Efu yu no yongu, mi o go na a wenkri, mi o go bai saba anga switi, saba anga sowtu, mi firi nyan wan gron nyan. Hei! Konfo taki anga a man. Ma a man no sabi taki na konfo taki anga a man. A man taki, yu no, mi o go bai bana anga saba anga sani so switi, dan mi o beri wan heri, mi wani nyan gron nyan. Na konfo e taki anga a man dape kba. Ma a man e go du en. Dan yu e si toch, a man no e festi ensrefi ini a sani dati. A man no e bribi a sani, a man si a sani afogri, mi taigi a man taki fu a no afogri, na konfo. Ma a man dati no e waka fa wi e waka, trawan e waka. No e denki a fasi dati. Dan san mi e wani taigi unu taki, yu musu libi gewoon yu libi, èn du san e kon ini yu. San e kon ini yu, yu musu du. Èn te yu du dati, mensen, dan yu o si srefi, want efu yu go befestig, efu yu go don dei anga neti denki den sani disi, yu o kon frustreer yusrefi. Èn yu o kon taki wan punt taki yu, ala sani san yu e du, efu yu no kisi wan piki of yu no du, yu no waka so wan pasi, yu o firi ini yusrefi taki, ei, mi du wan sani verkeerd, so, no. Mi go du, of, want te yu poti sani na leki wan lo fu unu, wi e kon na oso, ei, mi doro a oso, go na lutu, ei, mi doro, ei, mi e gwe. Na wan routine yu e meki anga yusrefi, dan wan dei te yu no du en toch, of wan sani psa nanga yu, yu o prakseri taki, ei, wakti. Na kande na dati. Èn sonten, sonten, yu abi sani san de, san e wakti. Ma soso fu dati, yu meki wan fout. Èn dan yu o prakseri wan lo sani taki, ei, kande na doti, kande. No. Daarom, yu no meki sani san yu sabi wan ten kande o kon dati yu no man du en. Want son sma tu, ala sortu ten den go a bere pe den go luku den mama graaf, mi no e taki a no bun. Of den du so, so, so bepaalde dingen, bepaalde sani. Dan plotseling den wani stop. Ma dan te den stop, den o prakseri taki, ei, wan sani no psa nanga mi. No, neks no psa nanga yu. Ma efu yu ben no bigin nanga den sani dati, dan yu no ben firi so, so, so slecht nanga yusrefi. Ma yu kan stop iniwan ten. Omdat sanede, yu kan taki taki luku no, mi ben du so. Ma vanaf tide mi no o du en moro. Te kon taki ala 3 mun, of ala 6 mun, of ala yari yu ben go na yu mama grebi, of yu p'pa grebi, of suma grebi. Dan now yu kon si a sani taki a e tron wan bigi sani gi yu now dati yu no man go moro. Go wan lasi leisi na grebi taki luku no, mi ben kon ala ten, ala ten dyaso ma mi no o kon moro. Wi e bari odi dya, lespeki saka fasi. Yu no si mi dya furu. Mi o kon te wan ten, ma mi no o kon moro. Omdat sanede mi e taki a sani disi, a sani disi kan tyari wan bigi sani na yu tapu. A no taki sani no psa nanga yu, ma ini yusrefi, efu wan sani psa nanga yu, yu o prakseri kande na dati. Ma a no dati, mensen. Yu ben du en fu firi wan fasi ini yu, toch? Want because ala sani san yu e du na fu firi bun. Toch? Yu no wani firi takru, dan yu e du en. Maar wan dei o kon taki yu o tapu fu du en, no du en moro. Ma te a ten doro, yu no o firi takru abra a sani dati. Un no meki sani, un no meki sani. Dan leki mi e taki altijd, no meki fuka, no meki trefu gi yusrefi. Na so, omdat sanede, te a ten kon taki yu wani tapu, of yu wani bigin, dan yu no mus abi fu firi wan fuka nanga yusrefi. Omdat den sani dati na soso yu o go denki wan fasi san yu no mus go denki. Na so a de nanga konfo. Verstaan? Yu no mus tyari en kon wan sani ini yu libi taki dei nanga neti. Yu abi sma san e waka nanga batra jenever, batra Bols ini den tas. Want den denki taki ai na konfo. Mi e dringi den kon. No. Wan konfo na wan shot nomo abi fanowdu, kande wan leisi wan mun of wan leisi wan wiki. Dati sari. Wan sigara kande wan leisi wan mun. Leki mi mu gi wan, leki mi mu poti misrefi ini tapu misrefi. Fosi di mi ben koti luku ini a bigin, 3 yari ten now mi no e du en moro. Altijd mi mus ben abi wan sigara na mi anu, mi mus smoko wan sigara. Te mi e koti luku, te mi e wroko, altijd mi smoko sigara. Ma san, a konfo, a obia sori mi taki no. Yu no abi den sani, yu no abi a sani disi fanowdu. Yu no abi neks fanowdu. Sonten, sonten, te a e du wan bepaalde sani, dan yu e si a o leti wan sigara. Verstaan? Ma san mi e du tu, te mi go a Sranan, mi e smoko mi sigara ala neti. Fosi mi go sribi. Na san san mi gwenti du, verstaan, mi e du dati. Maar te mi kon baka dyaso, mi no e du en na Amerika. Omdat sanede, a no wan sani san mi musu du. Èn te yu no mus du wan sani, èn yu o firi en tu na ini yusrefi taki, ei, san mi e du? Sanede mi e smoko? Sanede mi e dringi? A no de fanowdu. Ma yu sabi, son sma na a denki san yu e poti ini yu ede. Dati a e psa, na san yu poti ini yu ede, a dati yu o du. Èn daarom un musu suku fu puru wan lo denki èn wan lo sani san un yere fu sma, na leki na a sematori, toch? Mi no sabi san na en. Efu, leki fa mi taki kba, efu wan sma sabi abra a sema, te mi e taki a sema, yu no mus taki kon taigi mi taki, ya, a sema e de, no, yu mus kon taigi mi a rutu fu en. Suma na a sema? Verstaan? Suma na en? Want efu na wan libisma, dati betekent na wan yorka san e waka go dringi sma brudu. Ma fa wan libisma o puru en skin, fa a o puru en skin, fa? Fa a o bigin? Denki. Fa a o bigin puru en skin, dan un kon baka ini en skin. Fa? A sani san den sma taki a bifo, a wan lei. Mi kan taki a wan lei. Omdat sanede, a sani dati de onmogelijk. A sani kan sa taki a yorka, ei, a no kan, a no kan. A no kan. Want den sma taki, a sma libilibi sama kmopo uit a buba fu en. Fa? Dat betekent a e koti ensrefi. Èn den taki, na wan owru owru frow. Arki bra. Libisma taki na wan owru owru frow. Fa dati de mogelijk? Toch? Fa san dati de mogelijk taki a sma dati e kmopo uit en skin, uit a buba fu en. Dan a e gwe, dan a e gwe, dat betekent a yorka dati abi mama makti. Èn arki bun san mi o taki, san mi o taki tu. Fa kan a yorka, a sma dati, a sma o pasa, den konfo fu yu o meki a sma dringi yu brudu? Fa? Fa, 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 piki mi. Fa den konfo fu yu o lati dati tu? Fa den konfo lati yu dati tu, dati wan sani e kon dringi yu brudu, sondro den konfo fu yu no taigi san e psa anga yu? Dan un kan si taki a sani san e psa anga a libisma dati, a wan heri tra sortu sani e psa anga a sma dati. A wan heri tra sortu sani. Mi e taki, arki bun yere. Mi e taki, wan fuka de nanga a sma dati, den konfo e fon a sma. Den konfo of sani e fon a sma, e meki libi marki na en skin. Èn den marki san e libi, kon un taki a no fonfon, ma den marteling, omdati wan sani no de bun, ma den e gi a skuld wan sma. Omdati a sani san e du, a poti a marki gi a sma, wan meki sma denki taki a wan a sma, ma a no wan a sma. San den sma e kari a sma. A no a sani dati. A tori dati, a wan dipi tori san e psa nanga a libisma dati. Èn moro furu, den sani dati e psa moro furu nanga uman sama. Dan un bo denki, bun, san na konfo, a sani san e soigi, den taki e soigi, a no e soigi. E libi a marki dati gi a sma skin. Mensen, efu mi kon baka tapu a tori disi, a wan dipi tori san mi o waka kon taki a tori disi wan dei baka, san na a marki san a kon, mensen, a tori disi. Mi sabi san na en. Ma a tori disi, mi kan taki anga den sma san e pasa nanga den. A no fu ala libisama fu yere, omdati disi tori na wan sani san e pasa nanga wan libisama. Densrefi ini den gwauku, ini den bere. Te mi e taki bere, konfo. Sani san e pasa. Mensen, a sma no e bestaan. A sma no e bestaan, mensen. Un mus sabi dati. Te yu e si blaw psa na yu skin, mensen, no taki a sma. Go luku dipi. Go aksi. Kari mi. Dan un kan du wan tori, dan mi kan taigi kande san na en. Dan un kan taki, Titi kan kruderi nanga yu. Titi o taigi san na en. Ma mensen, un no meki sma taigi un law sani sonten. Un no meki sma taigi un sani. Bika un mus denki bunbun san a sma e taki. Mensen, mi kon kaba na program Akomfo na wi sani. Disi ben de Radio Gwe Akomfo, Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e tan na United States, New Jersey. Mi obia na wan kantasi, en nen na Titi. A abi furu bakaman ini en kon, ini en goro. Mi e gafa gi en, bika mi sabi fa mi baka tranga, mi anu krin, mi ati krin, mensen. Èn mi wani dati un anu, un ati krin so tu. Un bribi tapu den konfo, un no go sribi dei nanga neti. Mamanten, bakana sani, denki soso konfo, konfo sani, mensen. Un libi, libi gewoon. Solanga yu e libi a fasi fa yu mus libi. Solanga sani no e pasa nanga yu, even sani e pasa nanga yu, ma du san yu abi fu du, dan yu o si. Sani o waka bun, mensen. Mensen, Kon mi bari un alamala ape odi tapu Facebook first, eerst. Even, snel, snel. Mundo, odi, odi, Mestelin. Fa fu yu, odi, odi, lespeki grani, sakafasi. Èn dan yu abi Ivan, Marciano, Mundo, dape baka, èn dan yu abi, kon mi ala sani skagro, nee, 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 nee. Dan yu abi Dennis Pinas. Oi. Ya, mensen, Dennis Pinas. Odi, odi, op dati sede. O mi kon na, oké, tan loktu, mi kon na gro. Dan hebben we Mundo, Marceline. Oh, shit, what about this? Dan hebben we Sabayo, odi, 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 odi. Dape pe yu de. En dan hebben we Marceline en Meryl. Seider Konsjo, odi, odi. Marlon, odi, odi. Lespeki, lespeki. En dan hebben we, mensen, a sani de tumsi fara. Dap, odi, odi. Anna Plet, odi, odi. Marciano Hasselbank of Hasselnook, odi, odi. Dan hebben we, who hebben we hier? Oh. Mi no man leisi a sani. Teran. Kan je Porsche, wat dat is? Mi no sabi. Malvin, odi, odi, Joyce, odi, odi, sorry, sorry, mensen. Fu dati, dan hebben we Henk, odi, odi. En dan hebben we Jacinta, odi, odi, Biswana, odi, odi, Kenneth, Pina, dape na Utrecht, odi, odi. Famiri, odi, odi. Mariska, suma dape, Frisda, Tyson, odi, odi, Nelson, Sisi, odi, odi. Pardon mensen, mi hari a sani kon even snel. En dan hebben we Jerry Lee, odi, odi. Boy. Pardon. Louis. En dan hebben we Tyson, Amelo. En dan hebben we Bremi, Bremi, Groningen. Odi, odi, Coco, odi, odi. Lespeki Orlando Fort. En dan hebben we, sorry. Meyana, odi, odi, mi o spel nen now, Orlando Fort, odi, odi, Romano, odi, odi, brada Jermaine, odi, odi. En dan hebben we mi neef dape, Emanuela Sabayo, pardon. In Nederland dape, Carmen, Jermaine, Rommel dape na Sranankondre. En dan hebben we Melan van der Veer dape na Zwolle, Johnny, moeder, vader, odi, odi. Kenneth Pinas again, odi, odi. Ala sma pe san mi no kari nen tapu Radio Konfo en tapu Facebook. En dan gaan we naar YouTube. Nesta, odi, odi, Melvin. Amana, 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 dape na Leidoro Parapasi dape. Mi o bel yu sisa. En dan hebben we GL, Bayo, Henry, Jim, odi, odi dape na Sranan de. Jim, e prisiri dape. Sutu den bigi pagala. Bup, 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 bup. Odi, odi. Ryan Ben, Letitia. Letitia again, Nesta, Nesta, odi, odi, sisa, fa fu yu, ala sani switi, switi. Melvin, odi, odi. A so, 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 grani, so, so, lespeki dape, na ini Sranan anga in Europa, un ala man pe mi e bari wan bigi odi, èn grani, grani. Èn mensen, leki fa mi taki, a tori fu a sema, mi kon sabi san na a tori fu a sema kaba. Un san abi problema nanga a blauwvlak na un skin, un bel mi, dan wi o gi a tori, mensen, dan mi o taigi un fa wi e seti a tori. Omdati, mensen, sanede mi wani taki en, omdati na wan persoonlijke sani nanga den sma, èn den sani, persoonlijke sani yu no mus taki. Ma mensen, a no wan fasi, a sema no e bestaan. San e psa nanga den sma na wan konfo sani nanga den. Èn daarom dido dido a tori dati na wan sani san mi no man broadcast taki ete, solanga mi no. Christian, odi eti. Odi, odi, odi. Solanga mi no kon fende uit a bun tori san Titi o du, èn fa Titi sabi a tori, mensen, dan mi no man taki noti ete fu en, mensen. Daarom mi musu, te mi taki nanga wan sma èn mi kon fende uit sani, dan sonten, sonten mi kan taki sani, ma gewoon so mi no sabi. Na Titi sabi. Èn dan te Titi luku a tori gi a sma, te taigi a sma taki na sowan sani, sowan sani, dan mi kan kon taki later taki, luku, un mus luku ini a tori disi, dati na dati, mensen. Mensen, grani, lespeki nanga sakafasi, mi e bari un alamala wan odi tapu a dei disi, a mamanten, a brekten, a neti, tapu a sonde disi, 5 januari 2020. Grani, lespeki fasi, grani, grani nanga sakafasi, soso lobi èn soso grani, mensen. Dan mi wani bari un alamala odi. Odi, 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 odi.